Compelled by the note's enigmatic message, Lluvia lifted her gaze to the surrounding landscape, now seeing the familiar park through a lens of wonder and mystery. She knew in that moment that her life was about to change, that this was the beginning of an adventure where each raindrop held a clue and every storm a challenge. Impulsada por el enigmático mensaje de la nota, Lluvia levantó la vista hacia el paisaje que la rodeaba, viendo ahora el familiar parque a través de un lente de maravilla y misterio. Sabía en ese momento que su vida estaba a punto de cambiar, que este era el comienzo de una aventura donde cada gota de lluvia contenía una pista y cada tormenta un desafío.